Otra vez el único para la cámara de video, sale. 1, 2 y 3 el grito. Eso, mira nomás. Ya se escucha más perrón. Qué bonito, sale. Vamos a mandar un saludo nada más. Nada menos que para el amigo Lalo y todos sus cuates. El puro conecte con el padrino. Ahí está. Vamos a mandar un saludo esta noche para toda la banda de San Mateo Osorno, toda la banda de Libre Suelta, Pueblita La Bella, San Martín, San Salvador, San Mateo Osorno, Pueblita La Bella, Atlisco Puebla, Domingo Arenas, esa noche presente, sí señor, la banda. Míralas. Vamos a hacer una rueda que se ve chicos, ¿sabes? Una rueda. Vamos a hacer una rueda. Hagan más espacio, está más grande el espacio, jóvenes. Mira nomás, mañana vamos a salir en tele, ¿sale? Mira nomás. Y arriba la banda de San Mateo Solco. Mira nomás. Todos los chicalinas, los caballeros guapos también, mira. ¿Cómo dice? A la de 3 nos regresamos y damos vueltas, ¿sale? 1, 2 y 3 vueltas. Eso. Nos ayuda con el tacón, las palmas enchilando, ¿sale? Bien, muchachos. Las palmas arriba, las palmas. Nomás que no se los bebés, ¿eh? Y ahora viene la acordeón. ¡Sube! Sencillamente Joel Morales y Nicky Chino Sonido Granos. Para mi compadre Miguel Chimpido. Ya no soplan, ya no chiflan. ¡Súbale! Para mi compadre y mi compadre Miguel Domingo Arenas. El tacón el disco, el tacón el... Toda la banda de Libre Suela también esta noche. El tacón. Y ahora tocamos la guitarra. Eso, míralas. Así sí me gusta. Dale. Sube. Y la cámara de foto ya se durmió, compadre. Las fotos. Ave María Purísima. Sube. Domingo. Es que ni siquiera yo me quiero llamar Domingo porque los domingos no hacemos nada. Puro descanso. No es cierto, sube. Otra vez damos vuelta y nos regresamos. 1, 2 y 3 vueltas. Y viene lo bueno. Vamos a darle con sus moles de olla. Caldita de res y chile rojo. Vamos a invitar a bailar al amigo Gasper y su esposa. Miren nomás. ¿No se la saben? Soy del mítico Torres 60. ¡Zapateale, primo! Que no tenga marido, cuando resulte la boda no ande yo comprometido. Ay, ay, ay. Vamos a invitar al padrino de sonido que pase centro de la pista para que le den zapateado, ¿sale? El padrino y la madrina. ¡Eso! ¡Mira nomás! Le vamos a bajar poquillo para que le zapatee bien perrón, ¿sale? Le bajamos poquillo. ¿Cómo dice? A ver, dale, padrino, dale. No, padrino. La madrina le zapatea más rápido con las zapatillas. Como en el rancho, compadre. Ahora los papás de la festejada, a ver dónde están. Los papás de la festejada, a ver dónde están, échamelos para acá.
Ya se fueron al Facebook, ¿qué pasó? ¿Dónde están los papás de la festejada? Zapatel, el perro, ¿sale? Saludos para los coches de Guerrero. ¡Échale, primo! No, pasen otra vez los padrinos, enséñenles cómo se hace. Pero no se vayan, espérense. Los padrinos les van a enseñar. Padrinos de sonido, enséñenles cómo se zapatea eso. Enséñenle. Los cuatro, perdón, enséñenle. Eso, mira nomás.